pomaže Bog, dragi naši prijatelji. Veliki pozdrav iz kraljevog grada Novog Brda. Želimo da se zahvalimo svima vama iz organizacije Our Serbs, naši Srbi, i da vam prenesemo naše impresije povodom proslavljanja Svetog Save u našoj crkvi i školama u Novobrdskom kraju. Zahvaljujemo se za 209 paketića koji smo podelili u Novom Brdu i verujte, tih 209 osmijeha koji smo vidjeli su pomnoženi sa 1.000.000 osjećaja, anđelskih osjećaja koje su imala ova djeca. Poseban pozdrav želim da pošaljem u ime svih vršnjaka iz Novog Brda, deci iz crkve Vaskrsenja Hristovog u Čikagu, koja su se isto tako potrudila da pripreme sve što je potrebno da bi svoje drugare hiljadama kilometara daleko obradovali ovdje u Novom Brdu. Da da Bog da jednom i mi vama učinimo ovako dobro, jer i mi smo svesni da je blaženije davati nego li uzimati. Neka vas čuva Sveti Sava. Evo ga moj Damjan, našu djecu. Ovo je moj Damjan. Humanitarna organizacija Naši Srbi i deca Crkve Vaskrsenja Hristovog iz Čikaga donirali su povodom školske slave Svetog Save poklon paketiće za 65 učenika sa teritorije naše opštine. Podela paketića organizovana je u osnovnoj školi Raška. Član odbora organizacije Naši Srbi i predstavnica u Srbiji Mira Gušić rekla je ovom prilikom da joj je veliko zadovoljstvo što na neki način može da pomogne deci sa teritorije naše opštine. A kako kaže, ovo nije prvi put da... Ovo je, jedan simboličan način da znate da tamo negdje u nekoj dalekoj zemlji postoje djeca koja misle na vas i sjetila su se ovom priliku. Ja se samo nadam da će vam se svidjeti ovi pokloni i da ćete zapamtiti ovog Svetog Savu po djeci koja žive u toj dalekoj zemlji. I, ćemo da počnemo? Da. Ajde. Kako jedan aplauz. U staroj Raškoj, nekada davno, na dvoru stasitog Nemanje kralja, začulo se crkveno zvona usred snežnog belog januara. Zvona najaviše dolazak princa, dok ledeno sunce glavu svoju pomalja, Anja na svijet donela je Rastka, na prestolu Nemanjića najmlađega sina i utkala mu još na rođenju puno snage, vere i ljubavi prema Srbima. Još kao dete, Rastko je u daleki svijet krenuo, svoj je život narodu podario, škole, crkve i manastire. On je obnovio i Bogu se dragom za Srbe molio. Sava je jedan, Sava je jak, Savi je svaki učitelj đak. Sava nas voli, Sava nas vodi, vodi nas i uči slobodi. Sava nam jezik naš propoveda, Sava nam školstvo diže do neba. Zato mi slavimo ovaj dan, zato je u svakoj školi radostan, zato se sve danas Bogu molimo i Svetog Savu zauvek veličamo i volimo. Oj Bože, lepo kraja, u njemu je Sveti Sava. Veliki je Srbin bio i sve Srbe zadužio, da se večno Bogu mole i Svetog Savu vole.